Manfaatin juga nih abang. Pulang udah segitu. Gimana kalau pulang tiap hari? Tuk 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 prerot. Udah, yang penting udah aman. Bang! Berangkat lagi, Bang, ah. Aduh, aman. Ulin. Ini sih nggak apa-apa, nggak ada orangnya. Orangnya juga emang pelit. Diminta rambutan aja dikasihnya salak. Pelit banget nih Dul orang yang punya sini. Numpang pipis aja di halamannya nggak boleh. Kan gimana nggak pelit. Ya Dul ya? Ini Ya. udah dikumpulin semuanya, terus gimana nih? Iya, masukin kantongan. Kantongan. Terus gimana orangnya pelit ya? Pelit. Pelit. Pelit banget. Siapa tuh emang? Tahu tuh orang gila. Orang gila? Aduh. Orang banyak, yang banyak. Ambil aja semuanya tuh. Hah? Ambil aja semua. Apa yang pelit? Itu bukannya di Cirebon. Ini yang punya, yang pelit. Punya orang sih. Bang, kenapa sih? Aduh. Hah? Aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Kenapa? Itu bentar, mules, mules, mules. Pegang dulu duitnya. Bang, ini uang setorannya. WC aja tuh orang. Gara-gara dia juga nih, aneh gue ngitung lah. Seibu, 2 ibu, jadi 3 ibu. Si abang ada? Ada kok. Cuman tadi lagi buru-buru dia. Saya di bawa mobil aja kayak apa tahu. Ke sono, WC. Siapa yang minta duit? Udah sebulan nggak ketemu, udah 2 bulan kagak ngasih duit. Hamil gue, ibu. Bukan, ini kutil. Ya hamil lah. Iya, saya minta duit setoran bilangin abang. Ini sih ada, tapi abang lagi ke WC. Perut saya udah reaksinya udah mau mules-mules nih bang. Anak saya udah pengen lahiran bang, nggak punya duit bang. Udah sih bang, pakai aja duit setorannya bang. Iya nih, ntar saya bilang lah, istrinya kemari. Bener ya, saya udah mules bang. Bang udah pengen keluar nih bang. Iya nih. Masih banyak ya bang. Mau saya antar nggak? Ah, nggak usah bang, saya bisa sendiri bang, masih sanggup. Yaudah bang ya, salamin sama si abang ya bang. Iya, kalau ketemu hati-hati, ya. Bu. Iya, assalamualaikum. Salam. Waduh, pakai juga nih abang. Pulang udah segitu. Gimana kalau pulang tiap hari? Tuk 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 prerot. Udah, yang penting udah aman. Bang! Berangkat lagi bang ah. Aduh, aman. Brebet, kelar semua. Berkah dah udah dah. Aduh. Berkah, cuman sampai ada yang aduh, aduh, aduh. Apaan? Kena muncratannya. Emang anunya berlantai? Ya? Lah kagak tahu, pikir WC umum. Taunya? Dapur warteg. Itu kasih tahu. Jadi yang Baru seperempat. Jalan aja deh. Bagus kan kalau jadi abang itu harusnya jadi panutan buat saya. Panutan? Kenapa jadi kayak begini? Panutan siapa bapak lo? Abang, panutan contoh, memberi contoh yang bagus pada anak buah. Kenapa? Ini, ilah bang, nggak usah Kenapa? pura-pura kayak gitu. Orang Apaan lo? Kalau bilang kalau punya bini, itu apa? Bini udah hamil lo tadi kemari. Kemari? Aku bisa Jelas. Abang, tadi si Jangan kata abang. lu ngomong, bentuk aja nggak jelas. Lagi bingung nih, Istri lagi. abang kemari tadi, abang udah nggak pulang selama 6 bulan. Istri apaan? Istri apaan? Istri apaan? Oh, gua belum kawin aja. Udah jangan pikirin segala pikirin istri-istri orang. Orang gua belum kawin. Duit mana? Ntar Duit kita apa setor. lagi? Nggak ada duit-duitan. Duit-duitan, duit asli. Duit udah nggak ada. Orang itu udah nggak ada. Udah saya ngasih tuh bini abang. Lagi hamil. Hah? Bini abang lagi hamil, mau ke puskesmas, ke rumah sakit juga, USG. Udah saya kasih duit tadi uang setoran. Kasihan pada dibrojol di mari. Bisa diulang sekali lagi? Istri abang. Hamil kemari nyariin abang. Terus lu ngasih apa? Duit setoran kita. Daripada dia brojol di mari, kasihan. Kurang apa coba anak gua kayak gini? Lu belum lihat kelilipannya pelek angkot. Ngomong maunya duit, lu kasihin semua. Ya iya dong. Kena tipu lu. Gua bini belum punya. Segala hamil gimana belum punya hamil? Gondokan kali. Udah duit dikasih. Udah lah sana. Ngapain? Nggak usah ikut gua lagi. Habis sudah duit. Terus saya Udah ikut tadi apa nggak dong? ditagih, sekarang udah habis. Terus saya ikut apa dong bang? Ikut siapa ke? Ikut tur kayak sono. Sono. Habis dah gua. Tekor terus gua. Ikut lo. Ikut deh. Gak. Namanya juga orang baru bang. Kagak. Baru udah kelewatan lo. Lo ngapain situ? Ngapain situ? Pergi. Pergi lo. Gak usah lo. Ikut gua lagi. Ngapain lo? Ikut-ikut segala. Mau jadi apaan lo? Pokoknya lo gak bener. Setir, setir mana setir? Ini orang Korea ya, ya. Tahu lu. Macet kali di atas pesawatnya. Bilang pagi, malam begini. Belum muncul-muncul juga. Nggak ada makanan. Hah? Nggak ada makanan. Makanan mulu dipikirin. Tadi lo makan sendal goreng bukan? Ya, tenang aja. Kita harus menunggu, kita harus mendapatkan berita itu. Iya pasti dong. Hai, Korean? Yes. Wah, I'm mana dia? Korean. Oh. Soun, Soun. Soun, oh Soun, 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 Soun. Oh, bener namanya Soun. Maaf, maaf, maaf. Waduh, ini nyambung ke gesper. Oh, enggak ya. Ya, ya, ya. Sir, what do you think, oh, Indonesia? Yes. Indonesian. I am akan tampil di Indonesian. Nyanyi. How you song? Nyanyi dengan sangat merdu. Ya. Indah. Indah, indah, indah. When you here in Indonesia? Oh, nanti. When? Oh, baru sampai mana nih? Iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Iya. Oh, aduh. Kok Korea makan sampah? Akhirnya bahagia tuh. Sip, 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 sip. You and backing vocal or you Oh yes, I am, choreographer? No, I am backing vocal. I am song backing vocal. I am song-song juga. Pagi berarti menyongsong ya. Iya, iya, iya. Hah? Oke. Oke, thank you. Oke, ya. Oh, Thank you. Ya. Oke, thank you very much and selamat malam. I am senang sekali berada di Indonesia. Dikit amat ya. Ngomongnya ya. Nanya Nungguin dari tadi ya. makan makannya. Ya aduh, ya udah deh. Mana di sini? Jadi yang penting kita udah dapet, tenang. Ayo kan, bagus kan kamarnya kan? Iya, iya. Ya udah, deh. Mahal banget. Nah, as, as. Aduh. Ya. Ya. Rekan-rekan media, mohon maaf ya. Iya. Kali ini artis Korea kita terlambat karena delay 4 kali. Oh iya, nggak apa-apa tadi sudah kok. Dia juga ngomongnya dikit, nggak terlalu lama ya. Tuh, tuh, tuh. Ini ada siapa nih? Mas, Wawancara. ah. tunggu dulu, kan belum kelar ngomongnya. Iya. Jadi artis Korea kita ini setelah berhasil naik ojek, dia berhasil lantas ke Indonesia. 안녕하세요. Mohon maaf ya, 안녕하세요. ya. 안녕하세요. Sudah tadi. Sudah apa? Sudah beres, Mbak. Tadi, Ini nih, Mas, tadi siapa yang nih? Kalau mana? Mbak tuh. Tadi pas wawancara siapa nih? Ini nih. Nih, udah, yuk. Udah tadi. Punten. Nah ini dia nih. Ini tadi nih. Ini, Iya. ini mau OB saya. Hah? Ini OB saya kamu ngapain lagi di situ? Artisnya. Artisnya Mama. Mohon maaf, saya cuma office boy. Saya office boy, tapi dulu saya cover boy. Nah, tadi lu ditanya kenapa lu nyaut-nyaut aja? Ya ditanya-tanya ya saya jawab. Ini duit saya. Lalu aku orang Korea. Ya terserah saya nggak pernah protes sama mulut sampean. Ya saya jawab aja. Sini. Duduk sini. Kalian. Sini. Sit down, ya.